Donk, ou finn prezant ou kandida zordi, a 3 mwa de la tranzision. Mo resantiman, dabor, mo bizin dir, Pravind Jugnauth inn fini koumans fer bann depans ki pa ti bizin fer. Tou Morisien, tou Morisien, san eksepsion, pe dir ki se enn gaspiyaz de larzan piblik pou fer enn eleksion parsiel, kan zis apre, parlman pou disoud. Nou pa mem sir si kandida la pou resi, si li eli, seki eli, rant dan parlman. Mo fer ou rapel kan Arvin Boolell ti eli, dan nimero 18, konbien letan zot inn fer li atann pou li rant dan parlman? Al tcheke, ou pou trouve. Me se enn gaspiyaz de larzan piblik. Me selman, linpo, li fou pa mal, parski pa so larzan sa, larzan piblik sa. Li pou depanse, seki li pe fer. Toulezour nou pe trouv sa. E dezieman, me si ena eleksion parsiel la, me bann elekter nimero 7 va gagn lokazion sanksionn Anerood Jugnauth, Pravind Jugnauth ek MSM pou de kiksoz. Dabor, pou zot mansonz ki zot ti koze, enn pou Premie Minis, Lutchmeenaraidoo pou Minis de Finans, e zot pou fer mirak ekonomik. Me deziem, pli grav ankor, zot gagn lokazion sanksionn traizon Anerood Jugnauth, kan li finn trair vot sakre bann elekter nimero 7, e Lil Moris an antie, an metan so piti, fer li vinn Premie Minis san pas par eleksion. Vwala seki mo ena pou dir. Ki ou lopinion lor sa kandida di MSM, Vikash Nuckcheddy? Ki lopinion mo kapav ena lor li? Prezante yer, ou ena okenn komanter a fer? Mo pa mem konn li, mo pa kone kot li sorti. Me li kone ki rakle li pou gagne. Mo fer ou rapel, an 2005, bann la gagn eleksion, me Hukum gagn 67,5% vot. Mo fer ou rapel, Jeetah, an 2003, lalians MMM, MSM o pouvwar. Jeetah inn fou zot kandida, Prakash Mamtora, enn rakle, eleksion parsiel. Ou ena de lexanp la mem la. Ou ena lexanp Arvin Boolell limem. Ou kone, ou trouve kouma zot koz manti. Ou rapel, li ti dir, eleksion vilaz, mama dan parlman, inn pare, fini vot bidze tou. Apre sove, enn mansonz. Pou eleksion parsiel nimero 18, zot vinn dir tou nou, nou pou ena nou kandida, be natirelman nou pou ena nou kandida. Apre, kouma nou trouv Arvin Boolell? Sove. La, zordi, pe met enn kandida la, pa kone kot sorti, be ou pou gete, mem zistwar, pou sove, parski zot kone ki rakle zot pou gagn dan eleksion. Eski ou pa krwar si enn partisipasion Parti Travayis dan sa eleksion la ki rann sa inportan? Non, eleksion parsiel, li inportan. De tout fason, li inportan. Me seki nou fer, seki nou kone ki kantite sove zot pou sove la. Parski zot kone ki rakle ena dimoun la. Me la, Anil Bachoo pou partisip a sa parsiel la, eski se definitif zeneral osi, li pou gagn nimero 7? Non, la nou konsantre lor parsiel. Enn komanter, misie Bachoo, zisteman, eski ou konfian? Bon, premierman, mo bizin remersie mo parti. Se a linanimite, le biro politik e le komite santral finn deside ki mo bizin defann drapo parti, lideal parti e le sinbol di parti. Etan done ki mo enn abitan de Rivière du Rempart, Plaine des Roches, toultan mo'nn res la, li bann loner pou mwa pou defann le Parti Travayis sir le terin. E mo bien, bien konfian. E sa soz ki mo pe gagne atraver sirkonskripsion e atraver Lil Moris, sa soutien ki pe gagne, li net e kler, se pa enn soutien pou mwa, se enn soutien pou le Parti Travayis. E nou tou kone ki Parti Travayis reprezante. Li bien tris pou mo dir zot, mo pa pe fer politik bann de bases kouma bann la pe fer. Enn verite, dernie 5 an, kan zot get bien zot bilan, konpar sa avek nou bilan. Ki li o nivo linfrastriktir, ki ou pran ou airport, ou pran road network, ou pran drain, ou pran batiman, ou pran lopital, ou pran health center, ou pran bann social welfare centers, ou pran bann sports, bann playground, ou pran ninport ki kote, ninport ki domenn, sa se Parti Travayis. Modernizasion linfrastriktir piblik, se Parti Travayis. Biensir, ti ena ankor boukou pou fer. Malerezman, dan dan ki lespas letan nou pa ti kapav konplete, me nou ti ena ankor boukou pou fer. E la, derniereman, zot inn remarke, 4 an edmi pena nanye. Nanye pena. Aster pe presipite. Alor, tousala ki fer, parski pou zot, tou zafer se elektoralis. Pou nou, li pa ti koumsa. E dezieman, sa klima sosial, manier finn dezenere. Zame dan lepok, samem ki bannla dir, mil fwa Parti Travayis, mil fwa Navin Ramgoolam, amwin dan lepok Navin Ramgoolam, ou ti pe kapav respire. Zordi, get klima sosial, get ladrog, get laksidan. Dan nou lepok, enn malere perdi lavi, nou kone li bien tris, me minis bizin demisione. Zordi, santenn dimoun finn mor dan semin. Apre sa, zot ti fini aret speed camera. Nou ti fini pas lalwa, nou ti ena penalty point system, sa osi enn lepok ti fini arete. Me tousala donn nou enn lide ki manier bannla finn dirize dernie 4 an, 4 an edmi. Aster la ki zot pe presipite, toultan lavey eleksion, me pou nou, li pa ti koumsa. Pou nou, li ti enn way of life, travay without fear or favour, travay, konsantre lor travay, nou pa ti mem get rezilta. Enn defwa, li arive, ou'nn fer enn bon travay, enn bon pa nou'nn fer, kapav so rezilta piblik pa finn apresie, me pli tar li pou apresie. Me nou, nou ti pe travay dan sa zar la. Me li, malerezman, li pa koumsa zordi. E la, mo pena de dout ki avek le Parti Travayis, sou leadership Navin Ramgoolam, nou pena bare, nou pe al ver viktwar.